Bonjour bien-aimés du Seigneur, c'est jeudi, Mokolo Malamo. Oh, dis avec moi, Mokolo Malamo. Ce matin, nous sommes dans la joie de partager le psaume 9. Je ferai de toi le sujet de ma joie et de mon allégresse. Je chanterai ton nom, Dieu très haut. Mes ennemis reculent, ils chancellent, ils périssent devant ta face. Car tu soutiens mon droit et ma cause. Tu sièges sur ton trône en juste juge. Tu châties les nations, tu détruis le méchant, tu effaces leur nom pour toujours et à perpétuité. Plus d'ennemis, des ruines éternelles, des villes que tu as renversées, leur souvenir est anéanti. L'Éternel règne à jamais, il a dressé son trône pour le jugement. Il juge le monde avec justice, et il juge les peuples avec droiture. L'Éternel est un refuge pour l'opprimé, un refuge au temps de la détresse. Ceux qui connaissent ton nom se confient en toi, car tu n'abandonnes pas ceux qui te cherchent, ô Éternel. Chantez à l'Éternel qui réside en Sion, publiez parmi les peuples ses hauts faits, car il venge le sang et se souvient des malheureux. Il n'oublie pas leurs cris. Aie pitié de moi, Éternel. Vois la misère où me réduisent mes ennemis. Enlève-moi des portes de la mort, afin que je publie toutes les louanges dans les portes de la ville de Sion et que je me réjouisse de ton salut. Tes nations tombent dans la fosse qu'elles ont faite. Leur pied se prend au filet qu'elles ont caché. L'Éternel se montre, il fait justice, il enlace le méchant dans l'œuvre de ses mains. Les méchants se tournent vers le séjour des morts, toutes les nations qui oublient Dieu, car le malheureux n'est point oublié à jamais. L'espérance des malheureux, des misérables ne périt pas à toujours. Lève-toi, ô Éternel, que l'homme ne triomphe pas, que les nations soient jugées devant ta face. Frappe-les d'épouvante, ô Éternel, que les peuples sachent qu'ils sont des hommes. Amen. Que le peuple sache qu'ils sont des hommes. Et le verset 3 encore, il dit, « Je ferai de toi le sujet de ma joie et de mon allégresse. » Le sujet de ma joie, c'est l'Éternel. Le sujet de mon allégresse, c'est l'Éternel. Le sujet de ma joie, c'est Jésus-Christ. Le sujet de ma allégresse, c'est Jésus-Christ. Quel est le sujet de ta vie, bien-aimé? Est-ce papa Alain qui va te laisser quand tu auras besoin de lui? Est-ce maman Clémentine qui va te décourager quand tu auras besoin de lui? Mais David dit ici, le sujet de ma joie, c'est l'Éternel. L'Éternel est le sujet de ma joie. Tout concourt à la volonté de ceux qui aiment Dieu. Le Seigneur aime ceux qui l'adorent. Le Seigneur aime ceux qui le sanctifient. Et nous aussi, nous trouvons notre joie dans la vie que le Seigneur nous donne. Lorsque tu te lèves le matin, le sujet de ta joie, c'est-à-dire quand tu es en train de penser aux choses fâcheuses qui peuvent t'arriver. Il y a quelqu'un qui s'est levé ce matin qui se dit « Ah, je vais aller rencontrer encore ce superviseur-là. Je vais aller rencontrer encore cette personne qui me crée des problèmes. » Mais le sujet de ta joie, c'est l'Éternel. Sois dans la joie parce qu'il t'a levé. Sois dans la joie parce qu'il t'a donné un nouveau jour. Sois dans la joie parce qu'il t'a donné de nouvelles forces. Le psaume de David, ici, nous sommes en train de voir que ce sont des psaumes qu'il a écrits pendant qu'il s'est fait opprimer, pendant qu'il s'est fait poursuivi. David a été poursuivi toute sa vie par Saul et après ses enfants et après plusieurs ennemis. Quand tu regardes bien les ennemis de David, ce sont des gens à qui il n'a fait aucun mal. Ils ont décidé de devenir ses ennemis. Ils ont décidé d'en vouloir à sa peau. L'un, parce qu'il a vu le succès de David et il s'est dit, ce fils, si je ne fais pas attention, il prendra mon pouvoir.
L'autre, c'est son propre fils, qui s'est acharné à son père, parce que d'après lui, son père ne lui a pas donné la sanction que lui fallait. En tant que père, David avait le droit de décider comment il allait sanctionner ses enfants. Mais c'est son fils, Absalom, qui a voulu dicter comment David devait agir. Et dans cette colère, il s'est monté contre son père. Combien de personnes se sont montrées contre toi dans la colère, des propositions que tu n'as pas acceptées, que tu n'as pas approuvées? Combien de personnes se sont tournées contre toi à cause du non que tu as dit? Bien-aimé, voilà pourquoi je dis, et je lis ce psaume pour dire, l'Éternel est ta joie. C'est l'Éternel qui fait ta joie. Tu regarderas autour de nous dans le monde, ce sont des petites contradictions qui suscitent la guerre. Ce sont des petites contradictions qui suscitent les divisions dans les familles. Mais avec l'Éternel, nous ne rentrons jamais en contradiction avec lui. Parce que son non est non et son oui est oui. Et avec notre Dieu, il y a la sincérité. Nous sommes en train de développer cette relation sincère avec lui, où il te corrige, où il te dit « Viens mon fils », où il te dit « Va ma fille ». La sincérité avec Dieu, c'est ça qui nous fait progresser. C'est ça qui nous met en sécurité. Parce que je sais que Dieu est sincère. Il est oui ou non. Mais l'homme, avec le grand âge que je vois en face de moi, je ne peux pas prédire ses réactions lorsque quelque chose arrivera. Mais Dieu, je sais que c'est un Père qui me pardonne. C'est un Père qui m'aime. Sa sincérité me suffit. Dis avec moi, Dieu, ta sincérité et ta droiture me suffit. Que le Seigneur te bénisse. Amen. Ben écoute, nous sommes en train de prier pour que Dieu t'aide à être sincère avec toi-même et avec les autres. Père éternel, aide-moi à être sincère. Aide-moi à être sincère. Et quand je dis oui, que ça soit oui. Quand je dis non, que ça soit non. Que je ne prétende pas pour décourager les autres. Sois béni au nom de Jésus. Amen. Mais à midi, prie pour que le Seigneur éloigne les hypocrites de ta vie. Le soir, prie pour que le Seigneur fasse de toi une personne sincère dans le nom de Jésus. Amen. On se dit à demain. Bye bye. Sizingukiavanza nzolele yake mboswa mazulu bumeninunga muzimbita zazova vantutu mumani sizingukiavanza nzolele yake mboswa mazulu Zazova vantutu Idia ufomo dongindosa Pomono muntungina suka Idia ufomo dongindosa Pova vantotongina biogila Idia ufomo dongindosa Bunge na babanza, bungindu sava mo.
byabyo byanza binafukila mikembo bimvwa makale kwako tomba byena mumvuluzi basi watambula kolo wakya moyo byabyo byanza binafukila mikembo bimvwa makale kwako tomba byena mumvuluzi basi watambula kolo